Chas tuscadocht ó chóchaiste éireachta se bhfuil cuasaí gaeltachta mar chóra marthab le grúpaí pobail agus agrachtaí gaelgas gaeltachta in Indrabháin na Gunamarainne le strátéis fiche bliain na rialtais i lena gaelge phlé. Cloisiú multi-éagsúla óna grúpaí inar léidiú imní faoi hauchaí údarás na gaeltachta i measc níche eile. Tá túris gig Eileen í chuisúla. An chiaadúir don ggóchuiste a reachtas gnóthaí Allianz Sport trasóireachta pobal tuthe agus gaeltachta buile le grúpaí pobail os na gaeltachtaí agsúla na dúrimí agus a moltaí siúd i le strátéis fithe bliain don ghaeilge a gháil. Chulathas go leor moltaí a gahabhann le ina measc. Go mthór fiochan chuige ná be chéan leanamh a dóisteach go dtí na scoil na gaeltachta gan gael nó gaeilge bheith. Géir cheamteanga an sa Gaeltacht agus tá duine ag málu go mó struchtúr takeíocht carthar fáil don na tealaí agus don na caintearí dúthais an sa Gaeltacht mar táid geirí cá le líon na caintearí dúthais sa Gaeltacht agus ó maiile sin gníon hí neartú agus salarú ar ról údras na Gaeltachtas. Go bhfuil géir cheamteanga sa Gaeltacht a lainneamh go bhfuil an ghaeilge go mór faoi bhrú mar hanga teala agus pobal. Níl sé sin éitheanta sa stráteis lár na huaide agus támuid a géire mar fríocht ag an ggóchar sedála gon dúra siad éitheantas gon géir cheamteanga. Imini ar ghaoine méallar na hathrathe a bhultar ar údarrás na gaeltachta ceist an chur bhaim agus an tidir ealú feimine. Tá na moltaí céanna a teachtachan cén a ríist agus a ríist eile. Caafar treid go fiochhar chuna cínú go mé ról. Mar a taileachach sa stráteis fi blian, go mé ról ag an rineidechas i riocht agus a reachtal ina goláistí gaeilge. Gníon farcinne go nachtecha éon gíú na éon lagó ar chóras na goláistí gaeilge. Go i neart a chóirdó beagán ó bhliain go bliain. Dúláí órach cardan go raibh imní arthanna chuireann an strátéis san áirimh an tácht a hála hedachas ó hebh an ghaeltacht a láidú agus tar muintir bhú scrí go bhfuil gála heachfaní leis an náile na chorchan cín. Tá breis agus fithe grúpaí ar fad ag tachtós ar ggóir. Siad atá gceiste gcuineann sin ná na tuairimí sin a bhreitharnéis go dtí an coiste san ireachtas agus an sin na tuairimí sin a chur le chéile agus iad a chur a fáil don ara nuair a bheith an strátéis seachríoch nó. Líní chuistela nuacht TG Cahas in Indrabháin ó gúnta na Galí.